save wok finis man nao, slip taem yu man nao, a? Nogat fraet ol man, a? Olsem dispela E, bae i tikim yumitu ya. Yumitu go traem nomo. Las taem man nao. Yumitu go wan kelo taon ya, hemi pulum gud hed blong wantaem, e. Pulum hed blong wantaem. E, bra, janis wantaem ya. Bra, yu ya wan man blo man stret. Halo. Yo. Bae yufala praktis tede? Yes, be afta. Yutufala wantem wanem? Yu stap lukaout wan boefren. Hemi naes. Kar. Mitufala wantem praktis wetem yufala. Kar, wanem i rong? Yufala gel ya, yufala i les tumas. Bat yufala i spolem praktis blong yumi nomo. Yufala i swe tumas, spolem ol naesfala klos ya bakegen. Raet ya, ale. Yufala kam. Man ya bae i kalip hed kruked ya. Bae i plan hed tu long graon bae. Se wanem taem nao yutufala i stap long praktis? Yu no kros. Be we tufala hemia? A, tu fren ya, tufala wantem praktis wetem yumi. Kam. Oke, boys. Position. Five, six, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four. Swap. E, ale, yutufala nao. Ples stap fraet from? Kam. Okay, go. Five, six, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four. Nice one. Yufala kasem nao. Seting se yutufala nao. Yutufala kam aotsaed. Olsem wanem? Yutufala kam. Hariap, hariap. E, olsem wanem, bae kam o? Yu go. Hariap, hariap. Yu no wari, kam bae mi tijim yu. Si, tale tru, yu bae plan B bakegen. Plan B lo squad. Bre, tale tru wantaem, man nao man blo man stret. Tale finis, man nao man blo man. Afta yu jam hae, afta yu tanem yu. E, tok laus nao? Yes. Be yu stap we? Lo Fresh Wind. Bae yu wokbaot nomo? Yes, from nogat mane blo bas. Ale bae yumitu wokbaot. Mi yu no save ronwe long lav. Mi yu no save ronwe long filing ya. Hat blong yu i bamgrange. Yeah. Stap wokbaot wetem hem. Ol storian blong hem i mekem yu laf. Evri samting i kam gud. Yu no luk se ples i doti. Yu no luk blak smok blong drak ya. Be yu no save ronwe long lav. Be yu no save ronwe long filing ya. Maen blong yu i stap oltaem long hem. Yu no tingbaot ol wok we yu gat long haos. Yu no wari se mami i swe long yu from yu kambak let olsem. Yeah. Yu save long wan samting nomo, be yu no save ronwe, be yu no save ronwe long lav, be yu no save ronwe long filing ya. Maen blong yu Lina, yu stap folem boe ya? Bae mi sendem sem long Kati ya bae i yubiu. Nancy, kas, mi no stap folem hem tu. Lina, ai blong mi no blaen ya. Plis, yu no mas talem long mami. Kar, mi no stap folem hem tu. Honestly, mi no gat wan boefren nating. Hemi switi yu nomo. Afta bae yu endap olsem mi. Mi, mi no si yu ya. Yu jes kam nao. Yu mekem mi mi wari we. Mami, mi stap wokbaot nomo. From yu no stap givim mane blong bas. Bae mi karem mane wea? Kabej ya hemi 350 vatu. Mifala i hatwok blong pem skul fi blong yu kasem yia 10. Afta yu kam jes daon nating olsem. Mami, mi save se yu hatwok. Be kar, mi stap wokbaot nomo. Bae mi no save kasem haos hariap ya. Be yu mekem wanem i gud long we? Mi joenem sam klab ya. Mifala lanem hao blong mekem bakflip mo. Kaen ya blong ol boe ya. Maria, hem i disaed se bae mi go luk hem tumoro o no? I gat fulap klos blong wasem. Bae mi mekem, afta bae mi jes stap go luk hem. Kam, yumi go kuk nao. Dadi i kros sapos we kakae i no redi. Lina, yu kam aotsaed. Official groundbreaking blong Huazila Lafitasi International Multi-Purpose Rice Development Project i tekem ples nao tede long 22 Julae. Dispela seremoni i tekem ples wetem Hem no save slip. Hemi les. Wanwan bebi, hemi olsem ya nao. Hemi no mi nem ya. Bae mi neva save lego. Bikos yu no se mi neva bin save wan samting nating wetem laef blong mi. Finis ya nao. Halo? Jerry? Mi rili wantem lukim yu bakegen tede. Yu no kam, a? Si, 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 bae mi kam afta. No, mi stap nomo. Yu stap nomo. Lina, bae yumi save wokabaot i go long haos bakegen tugeta. Olsem wanem? Lina! Lina! Hemia nao? A? Hemi harem nogud. Bae mi mek sua se hemi no folem sem rod olsem yu. Mi no wantem fidim wan narafala pikinini blong rod long famili ya. Mami, be yu no save fogivim mi. Mi neva bin wantem gat bel tu. Mi no bin save tu se bae mi no bin save se boe ya i save givim pikinini long yu. Hemi wan bigfala dei, san i kam antap finis. Wan niufala dei, wan niufala dei, bae yu mekem olsem mak samting we yu bin mekem long ol narafala dei we i pas finis. Yu bin ting se bae yu save flae antap long skae, be oli pulum yu i kambak daon long. E, be yu wanem o? Mi stap wetem Lina ya, be hem i no kam yet. Yu luk, ol gel i gat tumas wok lo haos, bae yumi save dipen olgeta. Brata, yu talem tru, i no longtaem bae oli solap nao, olsem no wan moa samting bakegen. Fri blong yu nao ol boe, yu stap fos blong havem seks wetem ol gel. Kas, yu smol nomo, mi save aot long seks finis. Yu go lus. Be yu no save from wanem Lina i no kam? Mi no save, trae go sekem lo haos. Skat, mi traem. Jerry! Hemi fastaem blong yu, blong yu stap ron folem wan gel. Ol nara taem ol gel oli stap ron folem yu, oli singaotem yu man blong ol woman. Yu bin gat fulap gelfren. Be yu no intres bigwan long olgeta ya. Mo naoia yu no save tingbaot wan narafala gel bakegen. Hem nomo, hem nomo. Hem nomo. Hem nomo. Hem nomo. Hem nomo. Lina. Olsem wanem? Yu oraet? Yu stap kros from wanem we dadi wetem mami mekem long yu? Sori. Mi save yusum fon blong yu. Bae mi tekstem Mario wetem, plis. Tangkiu. Tangkiu, Nancy. Lav bae i faenem wan rod, bae i faenem wan wei. Oli no save teremaot lav long hat blong man. Bae oli no save stopem, bae oli no save blokem. Oli save toktok hamas, sori i fas. Oli save sarem mi long haos, bae mi faenem wan wei. Oli save sarem mi long haos, bae mi kamaot. O lav bae i faenem wan wei, lav bae i faenem wan rod. O lav bae i faenem wan rod, bae i faenem wan wei. Olsem wanem? Yu no laekem mi a? Be mi no wantem gat bel. Mi fes man blong yu, no? Si, be mi neva goaot wetem naraman kasem naoia. Luk, sapos hemi fastaem blong yu, bae yu no save gat bel. Kar, yu stap talem tru ya? Yes, ol man oli stap talem. Kam. Kam. Sit down away. Ha? Wanem ya yu wantem mekem? Ha? Yu wanem kaen woman olsem ya? Wantem toktok long yu olsem? Ha? Yu wantem spolem skul blong yu? Ha? Hei, hei, mi talem wanem long yu? Ha? Inaf nao. Yu stap slip wetem boe ya? Yu stap slip wetem hem? Lina, yu kam aotsaed. Man, yu no gat tingting. Yu wantem havem seks nomo. Sapos we yu gat bel, bae dadi i kros nogud long yu. Yu no gat tingting nating, a? Hu bae i lukaotem pepe ya? Yu ting se boe ya bae i save helpem yu? Bae hem i girap mo ronwe nomo. Yu traem luk sista blong yu ya. Hem i no wok. Hem i no gat mane. Mi nomo mi stap pem ol napi, mi pem kakae, mi pem klos, mi pem evri samting. Yu ya yu skul gud be yu no save wan samting nating. Bae yu nomo luk boe ya, yu harem? Bae yu jenisim laef blong yu mo yu folem Kristin fasin. Mi ya nao. Papa God hem i komandem yumi blong no havem seks bifo mared. Hem i wan sin. Ol yangfala blong yumi tede oli havem seks olbaot. Fulap pikinini oli stap bonem ol pikinini bakegen. Ol yangfala oli no save ol gudfala fasin blong olfala. Ol toktok blong pasta oli gud tumas. Nao taem we dadi blong mi hem i wan yangfala, ol boe oli save swim wetem ol yangfala gel. Malmal nomo. Oli go wajem ol rabis muvi. Hemia nao. Lisin ol toktok. Hao bae yumi no tijim ol yangfala abaot seks? Sapos we oli no save, bae oli no save mekem. Amen. Haleluya. E, Lina? Stella, i gat fulap samting blong mekem. Sori be, yu luk, bae mifala gat wan konsat long wiken. Long ples ya nomo long 6 oklok. Be mi save go talem. Oke, bae mi talem. Stap long klinik. Ol nes oli gud, oli gud. Mi save helpem yu. Yu slip wetem boe ya? Yu wantem gat bel o no? No. Yu slip wetem boe ya, yu save gat bel a? Hemi fastaem blong mi, bae mi no save gat bel tu. Lina, i no tru. Yu save wanem? Be mi smag long mi nomo. Mi slip wetem boe ya wan taem nomo. Afta mi no wantem, mi no redi, bat dadi, Nancy. Oke, yu slip wetem boe ya wanem taem? Wanem dei stret? Bifo las naet. Oke, bae yu go long klinik, afta bae yu karem emergency contraception. Bae nes i givim wan medisin long yu, bae yu dring nomo, afta bae yu no save gat bel. Bae i kilim bebi ya? No, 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 i no gat wan bebi yet. Medisin ya i no save wok sapos se wan bebi hemi fom finis. Yu gat 3 dei nomo bifo bebi ya hemi save fom. Yu slip wetem boe ya wan taem nomo? Yes, bifo las naet. Oke, so yestede ful dei hemi 24 aoas. Las naet bakegen hemi 12 aoas, plus 36 aoas. E, yutufala i go wea? Bae yu tekem medisin ya. Bae i wok ya. Sapos we yu talem tru se yu kam bifo 3 dei i pas, bae hemi wok. Be yu no save yusum emergency contraception evritaem we yu gat seks wetem wan boe. Mi no stap folem ol boe. Sori. Be yu laekem wan boe. Mo i posibol se bae yu havem seks wetem hem bakegen. Sapos we yutufala i no redi blong gat wan pepe, i gud sapos we yu yusum wan samting blo i protektem yu blo yu no gat bel. Ol boe oli save yusum kondom, be fulap taem oli no wantem. Be i gud sapos we yu yusum wan samting. Boefren blo yu, yu save trastem hem? Hemi no stap gat seks wetem ol narafala gel? No, hemi oraet nomo. Yu save yusum ol tablet ya. Be yu mas tekem wan evri dei, kasem taem we yu wantem gat bel. Sapos olsem, yu stop lo tekem ol tablet ya, afta i no longtaem bae yu gat bel. Be yu mas tekem evri dei, evri dei. Sapos we yu mestem bitim wan dei, yu save tekem tu lo neks dei. Be sapos we yu mestem 2 days, yu mas stopem tablet ya, afta yu yusum kondom, kasem taem we yu luk sik mun blo yu bakegen, afta ale yu save yusum tablet bakegen. Be hemi save kam fatfat sapos yu dring medisin ya? Sapos we yu no kakae ol swit kakae o kakae ol kakae we i gat fulap gris lo hem, afta yu no eksasaes plante, bae yu save kam fatfat. Be bae yu harem fulap kranke storian abaot ol tablet ya. Olsem, bae yu no moa save gat pikinini bakegen, o bae yu wik lo hem, o bae pikinini blo yu bae hemi wik lo hem sapos we yu stap tekem ol tablet ya, o bae yu save kasem kansa lo hem. Be ol toktok ya oli no tru. Yu tingbaot fulap woman lo Australia mo New Zealand, oli bin stap tekem ol tablet ya stat lo 1960s kasem tede. Mo oli oraet nomo, oli stap. Be wan samting nomo, hemi no save blokem ol sik we oli pas tru lo seks, olsem soa pis. Kondom nomo i save mekem wok ya. Be sapos we yu stap tekem tablet ya, bae yu no save gat bel kasem taem we yu redi. Oke, bae mi traem. Yutufala i kam wea? Yutufala lego pepe ya i stap, yutufala no talem ples we yufala stap go long hem. Hemi fol blong mi ya. Karem go long klinik ya. Mi askem wan medisin long hem, bae hem no moa save gat bel nao. Yu stap soem hem blong folem sem rod olsem yu. No, hemi no stret sista blong mi. Fes blong mitufala i difren. Yu tu yu gat bel long mitufala yangfala nomo. Bebi, yu olsem nao. Gel laekem boe, boe laekem gel, fulap ol long sawe, oli go hed nao blong gat seks. Afta solusen wan samting, gel i save gat bel nomo. Bae i no save hapen olsem. Bae mi no letem hem i wokbaot nating. Bae i stap nomo long haos ya. Bae mi girap mo ronwe. Afta bae mi fas nomo insaed long haos ya. No hapi nating, mami. Bae dadi no letem ya. No, bae yu mekem dadi andastanem. Mifala ol gel, mifala no stap long haos blong was mo kuk nomo. Mifala tu wantem wan samting wetem laef blong mifala tu ya. Mi yu no save ronwe long lav. Mi yu no save ronwe long filing ya. Hat blong yu i bam kranke. Yeah. Stap wokbaot wetem hem. Ol storian blong hem i mekem yu laf. Evri samting i kam gud. Yu no luk se ples i doti. Yu no luk blak smok blong drak ya. Be yu no save ronwe long lav. Be yu no save ronwe long filing ya. Maen blong yu i stap oltaem long hem. Be yu no save ronwe long lav. Be yu no save ronwe long filing ya. Maen blong yu i stap oltaem long hem. Yu no tingbaot ol wok we yu gat long haos. Yu no wari se mami i swe long yu from yu kambak let olsem. Yeah. Yu save long wan samting nomo, be yu no save ronwe, be yu no save ronwe long lav, be yu no save ronwe long filing ya. Maen blong yu i stap oltaem. save ronwe long filing ya. Hat blong yu i pam gran gen. Yeah. Yu stap wokbaot wetem hem. Ol storian blong hem i mekem yu laf. Evri samting i kam gud. Oh. Yu no luk se ples i doti. Yu no luk blak smok blong trak ya. Be yu no save